Oi, Dantão. Pois é, a mãe do... A flor é a fora dela. A sua é a dela, a macio, delicioso. Toma rock, dry age, que vai. Bem macio. Breath it down. Vamos. Todo mundo não rodízio e vai vir um. Isso. Vou cobrar ele. 3 rodízio e um tomate. Pick the cup. Hello? Aí, meu Deus. Vai lá. Wait. Ah, ok. Green. Aqui. Chip. Chip. Would you want the cowboy? Vai, vou fazer isso. Hã? Pagode? Where is she still at? Macala. I don't cut your tongue away. You will cook what to the meat. How will you do me? How will you do me? Bring your wand, my baby. Tá bom. Ok. Obrigada. I'm smiling.
salt beer for you now. Have you not seen salt beer? Ooh. Is this salt beer for you? Ooh. Cheers before you drink. Sit down. Okay.
Tá filmando, cara. Come on.